Manon, Manon, tu peux arrêter de ronfler un peu, s'il te plaît. Manon. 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 Manon, pardon, il faut pousser un peu. Là où je suis. C'est comme tu me dis, bon, je me couche où? S'il te plaît, pousse. Oh, je vais te remettre au bon endroit. Ok. Tu bouges pas, hein? Je reste là. Ok? Manon. Et si je dois atterrir, c'est encore mieux.